Keta haluha subscribe no hanehan butaun notifikasaun atu nune'e ita-boot sira labele lakon informasaun foun husi ami. Obrigada. Relasiona ho kazu timoroan na'in-lima ne'ebé deskonfia ba hasai karau-vaka hamutuk 17 husi Atambua, Indonézia, iha loron 27 fulan kotuk, no lori tama mai iha territóriu Timor nian, iha área Bemerak, aldeia Belulik Kraik, suku Belulik Leten, postu administrativu Fatumea, munisípiu Covalima. Ikus mai karau-na'in husi Atambua hamutuk ho membru TNI na'in-rua ho Polri buka tuir karau-vaka, hodi hakat liu fronteira Timor no tiru kanek timoroan ida ho naran Orlando Soares. Ho akontesimentu refere, Bambang Purwanto nu'udar sekretáriu segundu iha Embaixada Indonézia, liuhusi komunikadu imprensa rejeita membru TNI tiru kanek timoroan ida iha Fatumea. Aleinde ne'e, PNTL munisípiu Covalima detein ona suspeitu YH ne'ebé deskonfia nu'udar ema ne'ebé ba hasai karau iha Atambua, hodi aprezenta ba primeiru interrogatóriu iha Tribunál Distritál Suai. Napoleon Xavier, Justiniano Nano, GMN.